इस्लामाबाद में पाकिस्तान, अजरबैजान और तुर्की के स्पीकर्स का तीसरा सहफरीकी इजलास शुरू हो गया। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने अपने खिताब में कहा, पाकिस्तान, अजरबैजान और तुर्की तीन ममालिक एक कौम है। स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस पार्लिमानी रवाबित और ताउन के फ़रोग का अहम जरिया है। This trilateral speakers conference is a unique and vital platform. We are one nation in three states. The world around us in a state of flux, marked by grave injustices and emerging threats. As we speak, the innocent people of Palestine finally find some ray of hope for peace after continuing to suffer from relentless aggression. It will continue to support the right of Palestinian peoples to their statehood as globally agreed in the two-state solution. For over 7 decades, the people of Indian illegally occupied Jammu and Kashmir have endured a similar fate. Pakistan also remains a direct target of Indian state-sponsored terrorism.